In teatro, pars prima. Word splash. Guess what you think the Latin word means. Theatrum. Scaena. Actor. Fabula. Actrix. Derivatives. In blue are English words that are derived from or related to the Latin words. Do you know what they mean? Theater, scene, actor, fable, actress. Ali, listen. Theatrum est. Scaena est. Scaena est in teatro. Actores sunt. Actores sunt in scaena. Actor est vir. Actrix est femina. Actor in scaena stat. Actrix in scaena sedet. Fabula est. Actor fabulam agit. Actrix quoque fabulam agit. Actores fabulam agunt. Actores in scaena fabulam agunt. Actores in teatro fabulam agunt. Repete. Repeat. Theatrum est. Scaena est. Scaena est in teatro. Actores sunt. Actor est vir. Actrix est femina. Actores sunt in scaena. Fabula est. Actores fabulam agunt. Ubi est? Where is? Ubi est fabula? Ecce, fabula est. Ubi sunt actores? Ecce, actores sunt. Ubi est scaena? Ecce, scaena est. Ubi est actrix? Ecce, actrix est. Ubi est theatrum? Ecce, theatrum est. Ubi est actor?
ecce actor est. Quis rem agit? Who is doing the thing? Quis sedet? Actor sedet. Qui stant? Actrices stant. Actrix et actrix stant. Qui fabulam agunt? Actores fabulam agunt. Qui fabulam agunt? Actores fabulam agunt. Omnes actores fabulam agunt. Qui in scaena stant? Tres actores in scaena stant. Qui sedent? Quinque actores sedent. Probationcula. Quiz. Pause the video. Draw and label the pictures with the correct Latin words.